Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Cheste ase. Nagaland Zoological Park, Rangapahar, Dimapur te thakia COVID-19 pandemic homoi bon thakishe. Etu laga opor te concern rakhi kena Hornbill TV pra park laga director Dr. Zupeni Changlai IFS ke kotha kurishe aru Nagaland laga janwar aru chiria kun endangered ase, tai khan ke bachabole aru preserve kuribole laga issue opor te kotha kurishe. Aibi itya detail report sabo. Abode of the Wild, Nagaland Zoological Park la Director Dr. Zubeni IFS ami khan lote aji ase. Aibi ami khan Nagaland Zoological Park tu ile post pandemic piche te keneka chuli ase, ki notun additions ase, itu khan janibo aibi. Aru itu logo lote ami khan animals la opor te bi bishi kotha janibole ase aji. Yes, Doctor, welcome to Hornbill TV. Thank you. After pandemic keneka chuli ase itya tu Nagaland Zoological Park? Pandemic piche te visitors khan bi bishi ahi ase, especially during Christmas season, December moina te to, aro New Year te, January 1st eneka khan te to bishi ahishe visitors khan, aro after the bacha khan chuti hua piche te, school exams khan over hua piche te, families khan bishi visit kuribole to ahishe. Apni khan COVID opor te preventive measures khan tu kene kene lo ase itu visitors khan opor te? Tahan sob ke instruction to ase, bahar te bi mohan likhi na ase ki tahan sob manu bi SOP to kuribi koi kena. To mask khan aro social distancing khan to kuribi koi kena mohan koi kena ase. Aro kunba mask nahi kena ahia khan gate te rokhai kena tahan ke aro jabo na de, aro mask hi lagai na jabi koi kena tahan ke koi. Nagaland tu hoile 50% pra bishi tu forest cover ase koi, na? Hoile bi animals khan tu iman na dikhe, birds khan iman na dikhe wild te. Eneka koi manu khan. Itu reason tu ki ase? The most important reason is mohan ajikali tu population bishi increase hua pra sob manu bi jaga jaga te mohan deforest kure aro logging khan kuribo aro itu pra aro itu kala nohoina hunting bi mohan bishi kuri thake. Itu tu mohan forefathers khan pra mohan hunters ase. To eneka laga reason hua karne mohan bishi ula tu population tu decline hoi jaise. Napa bi nohoi, kunba kunba jaga te tu thakibo itya bi, hoile bi population tu itya tu bishi komti hoi jaise. Yes, ami khan Nagaland te sobse vulnerable nohoile bi ekdam endangered species la animal nohoile bi birds tu kuntu kuntu ase apni hisab te itya? Birds khan tu like ami khan la hornbill khan ase, hornbill, different species of hornbill, aro ami khan la state bird to mohan la etu tragopan, etu khan to bishi itya to komti bi hua ase ami khan na, etu khan to bishi vulnerable state, means bishi komti hui ja ase aste aste pra, etu pra etu khan to preserve kuribole lage mohan na. Aro animal khan bi different different species alag alag ase, like slow loris khan bi ase, etu khan to pai thake mohan na hodai din. Aro tiger khan nishina to napai yate to mohan na, hoile bi leopard cat khan hoile bi, aro leopard khan hoile bi alag, aro ani different different species mohan itya etu khan to olop threat te ase mohan, komti hui ja ase mohan la na jaga te bi. Eneka la, eneka endangered species la kiba janwar nohoile bi chiria khan ete park te tu rakhi ase na nai ete? Ami khan hornbill tu rakhi na ase itya, aro endangered animals khan tu tiger khan bi ase, aro leopard khan bi rakhi kena ase, aro ini ete reptiles khan bi, Manouria species na, etu khan tu endangered status te ase, etu khan bi rakhi kena ase. Acha, ami khan ketiba social medias khan te pai thake, visitors khan pra likhi thake, park tu hoile bhal ase, hoile bi non biodegradable waste khan na, plastic waste khan, etu khan tu bishi pai thake jaga jaga te, kile eneka ase, aru reason ki ase etu, aru apni la message ki ase? Actually, ami khan etu plastic waste khan tu park la inside te tu allowed nohoi koi kena bi ami khan likhi na bi ase, aro etu tu plastic free zone banabo koi kena bi ami khan etu ekta puila pra mohan eneka kuri na ase. Hoile bi most of the time ami khan etu visitors khan aha khan bi ami takhan khai kena ene jaga jaga te phekai kena jai. Dustbin khan tu all over the places, enclosure khan la osor te mohan kote visitors ahibo etu khan sob install kuri na ase mohan. Hoile bi most of the time etu care nakuri na takhan ephale ephale phekai de. To etu la hisab te mohan diktar pai jai etu pra. Ami khan etu kon kon ahile bi responsible pra ki ki khaile bi takhan dispose to thik pra kuri dile to etu bishi bhal hobo koi kena takhan ke bi kobo mon ase. Ki koile etu khan to sob park to sob manu la ase, mohan bi nijor sob manu bi ahi kena visit kura to, enjoy kura to, aro sapha rakhi kena jabole karne sob manu bi bhabile bishi khushi hobo. Etu sob karne bhal hobo, ami khan park la authority khan karne bi bhal hobo. in coming days notun animals khan kiba addition hobole ase niki, nohole bi infrastructure khan te kiba upgradations khan kiba jabole ase niki, etu janibo paribo? Etu ami khan latest etia ahibole thaka toh gharial ase. Etu ahibo. Etia na, moikhan officially etu exchange karne toh sob khatam hoise. Ami khan jai kena lobo napari ase. Etia olop COVID cases khan uthia para moikhan jabo napari kena ase. Etu khan hoise koile toh gharial aro new addition ahibole ase. To ami khan bi ekta addition question ekta ase. Etu hoile, kunba manu khan wild animals khan, nohole birds khan kiba park te contribute dibole eneka mon jai koile tahan ki, keneka procedures kuribo lagibo? Aru eneka kura time te tahan kiba compensation khan pai niki, monetary compensations khan? Actually, etu takhan ami khan ke information de through the staff, nohole bi ami logot direct, nohole bi eneka koi, ami khan eneka ekta animal pai kena ase, jungle para hoile bi. To eneka ase, takhan ani dibo de, eneka koi. Etu time te moikhan pathai kena lui ani moikhan para. Aro as such moikhan etu tu compensation khan eku nade, aro appreciation kobole karne tu etu ekta likhi kena tu dibole pare, hoile bi eneka compensation khan tu eku nade.